תורידו. שעונים? כן, המפקד! אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, מנסה למצוא תשובות לשאלה, על הדרך גם חולץ את הנעליים, חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה, כן אני יושב שם חושב, קצת עלייך להכאיב מעט ללב, את המשפט הבא את בטח מכירה, יום יומיים אני בא בחזרה, נגמר, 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 ובדרך כשיצאנו אל הבית, יאללה! אז עצרנו מעולה, בן. בפלאפל בפינה, ואנשים שם הסתכלו מחאו כפיים, הגיבורים שלנו אמרו באהבה, ואני עומד שם מסתתר, קצת גדול עליי להיות זה ששומר, מסתכלת כזה, אבל זה הכי סביר, תסביר לי מה יש חשוב. לעזאזל כמה גיבורים מאז אפשר לבנות כמעט שנתיים, והיום אני עסוק בהשלמה, ועוד רגע כבר אשמע את הכניים, אז אצעק בכל כוחי מהבמה, ואם שומעים מקשיבים, עוד אפשר למצוא כאב בין המילים, זה יותר יש מדינה אחת על יד ירושלים, שם עדיין משתוללת מלחמה, כי אנשים שם מאבדים את העיניים, לא מחכים לגיבורים באף פינה, נגמר, נגמר, הוא כבר חזק, הוא הכי חזק. אל תרחם עליי. Hijo mío, soy testigo de todo el esfuerzo y dedicación que pones para alcanzar tus logros. Espero seguir a pesar de la distancia, disfrutar de los muchos logros que vas a alcanzar. Estoy segura de ello. Sigue adelante, hijo. Felicidades. Tu madre te ama con el alma. El Eterno te bendiga, hijo mío. Felicidades, mi amor. Bendiciones.
Felicidades. Felicidades. Felicidades, el cielo es el límite. Bueno, hermano, felicitarte por el logro que has hecho y que te quiero mucho y muy pronto nos vamos a ver en lo mismo. אבא, אני אוהב אותך, אני מבטיח לך שאתה תהיה אבא מאוד אבל מאוד טוב ושיהיה לך בהצלחה ושתעזור לחברים, תעשה מה שאתה רוצה, שאולי תהיה לוחם, ואני אוהב אותך. Sagini. Ahora te toca. papá. Te amo, niña. te amo, papá. מור היקר, סיימת עוד שלב בצבא, ואנחנו גאים בך מאוד על הדרך שאתה עושה אותה. אנחנו מאחלים לך בהצלחה בהמשך הדרך. אנחנו מקווים שאתה נהנה מכל יום שאתה נמצא שם. אנחנו מתגעגעים אליך ומקווים לראותך בקרוב. שיהיה לך באמת הרבה הצלחה בהמשך. אוהבים אותך. בהצלחה ותודה לכולם. רצינו לאחל לך בהצלחה. הבנתי שסיימת בהצטיינות את הקורס הזה. אני ידעתי שזה יקרה, ואני יודע שאתה תהיה הרמטכ"ל הבא של ישראל. אתה ואחותך רוני יחזירו אותה לצבא גם. בטח, מה זה? זה ידוע. Hi Mori, just wanted to wish you good luck on the rest of your service. I'm so proud of you. I love you millions and millions and millions, and I know you're gonna do great. And yeah, I'll always be here for you. I love you. Gabriel, un petit message pour toi chérie, parce que là tu finis bientôt si Dieu veut Mirvé Alon, et puis tu vas bientôt aller dans une autre aventure, une nouvelle aventure. Donc on voulait te souhaiter déjà plein de bonnes choses, mais avant tout te dire qu'on est très fiers de toi, que grâce à ton courage, à ta persévérance et puis bien sûr à ton caractère, puisque c'est ton caractère, tu donnes tout à fond, t'es volontaire. Bah franchement bravo, ça a payé. Aujourd'hui voilà, tu vas aller chez les Santranim. On est très fiers de toi et continue comme ça mon cœur. On t'aime fort chérie. Bon Gabriel, bah écoute, maman a tout dit, ou presque. Ce que je voulais te dire, c'est que on a toujours été très fiers. Depuis petit, ton parcours, ta scolarité, que tu t'accrochais à tout niveau, ça a été vraiment magnifique. Aujourd'hui en Israël, tu commences une nouvelle vie. Ça n'a pas été toujours évident, mais voilà, grâce à la persévérance, la confiance en nous aussi. Bah écoute, aujourd'hui voilà, tu vas rentrer dans une nouvelle unité. Une très belle unité. Tu as l'expérience de ton frère, tu as les encouragements de ton frère. Et voilà, on est très fiers à tout niveau. Donc beaucoup d'atslacha, beaucoup de chance pour tout ce que tu entreprendras. Et voilà, on sera toujours là à vos côtés. Et on vous attend tous les vendredis, toi et ton frère, pour un bon Shabbat, des week-ends en perspective. Allez, Gros bisous, mon amour. Bisous, On t'aime bisous. fort. Bye chérie. Salut Gab, comment ça va mon frère? Je te fais cette petite vidéo parce que tu finis bientôt Mirvé Alon et que c'était important pour moi de te dire quelques mots. Je voulais te dire que ces derniers temps tu fais que m'épater depuis bien longtemps maintenant en fait, mais c'est que maintenant que je le remarque et que j'ose te le dire. Que ton niveau en hébreu, bah, tu t'es énormément amélioré, ta motivation est décuplée. Tout ce que tu fais dans ta vie, tu atteins l'excellence toujours. Tout ce que moi j'ai fait dans la vie, toi tu l'as explosé le record. Parce que dans tout ce que j'ai fait, tu as toujours été 100 fois mieux que moi. Et c'est tout ce que j'attends en fait. J'espère que même dans l'armée, dans la suite de l'armée, ça va être encore mieux pour toi. Tu vas t'éclater, tu vas avoir ce que tu veux, tu vas avoir ce que tu veux. Après, si Dieu veut, dans les études, dans tout. Et je sais que
Je sais que tu vas le faire et que tu peux le faire. Et puis c'est tout, Gabriel. אני אוהב אותך אח שלי, וזהו. אני מאוד מאוד גאה בך אחי. ביי. Hi Dance, just wanted to let you know how proud of you we are. Just wanted to say how much we're missing you and how much we love you, and just wanted to say well done and Mazel Tov. Mazel Tov, Dant. The end of this chapter and the beginning of a very big journey for you. I'm so proud of you. I miss you. I will see you soon. Mazel Tov, Dant. Dante, Mazel Tov. I am very proud. אני גאה בך. כל הכבוד. אתה תגיע רחוק עם זה, לדבר ולכתוב. יופי, אני מבסוט ממך. ותהנה, ואנחנו מקווים לראות אותך בקרוב. וזהו. היי דנט. מזל טוב לגמירת האולפן ובהצלחה לכל דרך החיים שלך ובכל מקום, ושתהיה בריא ושאלוהים ישמור אותך. אני אוהבת אותך מאוד. ביי מותק. How's it, boy? We're all super proud of you and we love you so much. You see what you can accomplish when you believe in yourself. Keep on doing it and infinity's the limit. And most importantly, don't do anything I would. Much love. Dant, here's a little video of Lego. He really misses you. Oh, look. Oh, Dante. Did you miss Dante? Love you, Dant. Surprise! Hi, Ben. Hi, Ben. How are you? Mazel Tov, Ben. We're very proud of you. Big achievement. Wish we were there. Bye. Look forward to seeing you soon. היי בן, וואטסאפ, אני אדבר בעברית כי אתה כבר ישראלי, אז רק רציתי להגיד לך שכל הכבוד על האימונים ראשונים שסתם סיימת, וגם על הטקס, לא יודע אם זה קרה כבר או לא, או כשאתה הראה את הסרטון הזה, אבל כל הכבוד על זה, ובהצלחה רבה, שומר עלינו, שומר על עם ישראל, על מדינת ישראל ועל כל היהודים שם, גם, שומר על עצמך, אל תשכח את זה, ותזכור שזה לא סרט, זה לא פאודה, וכן, יהיה שירות מוצלח. וכן, תודה רבה. תודה על השירות. Hi, David. I wanted to wish you a mazel tov. You know how much your bubby loves you, and I'm so proud of you. You've really taken such a wonderful journey, and I just wish I could be there to give you a big hug and tell you how much I love you and how much I'm so proud. I told you how your cousin Hava said she was so proud that now she understands she's Jewish, and I think that you have helped even her in that journey. You're just the greatest. Bye-bye, sweetie. Bonjour mon cœur. Je veux que tu saches une chose, que on t'aime très fort et on est tous fiers de toi et dans ce que tu es en train d'accomplir et la résolution que tu as prise dans ta vie. Et je suis sûre que tu vas y arriver. On te fait confiance aussi. Et je te souhaite un avenir magnifique, plein de bonnes choses, et que tous tes vœux se réalisent et que ta voie s'ouvre, celle que tu veux. Et on t'aime très fort. Je t'embrasse mon cœur. እንወድሃለን በየሄድክበት መልካም ሁሉ ይግጠምህ መልካም እድል ለሁላችሁም ለጓደኞችም ላንተም መልካም እድል እንመኝልሃለን ቤተሰቦቼ እንወድሃለን Hola Gaby, te mando un abrazo muy grande. Sé que en este momento estás superando una etapa muy importante y estás por empezar otra. Así que acá te deseamos lo mejor y bueno, orgulloso de lo que estás haciendo y más que nada porque sé que estás feliz y desenvolviéndote como lo estás haciendo y superando todas las etapas que se te están presentando. Así que lo mejor viene ahora y bueno, de acá te mandamos un beso enorme y בהצלחה. Chao. Hola, hijo.
¿Cómo estás? Espero que estés bien. Bueno, te enviamos este mensaje para felicitarte por tus nuevos logros y emprendimientos que has tomado en tu camino y estamos re felices de vos. No dejamos de extrañarte. Esperemos volvernos a ver pronto y estar todos juntos en casa. Y bueno, estoy súper feliz por vos. Y bueno, te enviamos este mensajito entre tu hermano y yo. ¿Quieren decirle algo al hermano? A ver. Felicitaciones, Gaby, pasarla bien. Felicitaciones. Bien, bueno, hijo, la mayor de la suerte. Seguir para adelante, no bajar los brazos. Y acordate que desde acá de Argentina siempre estamos esperándote. Verte pronto en casa. Chao. Te mando un beso. Chao, hijo. Chao. Hola primo, espero que estés bien. Te mandaba este video para felicitarte por entrar en el ejército oficialmente. Y nada, espero que estés bien. Y nada, felicitaciones en esta nueva etapa. Y te extraño todos los días. Así que nada, te mando un beso. Hola Gaby, querido. ¿Qué tal? Bueno, te deseo todo lo mejor. Felicitaciones por todos los logros obtenidos hasta ahora. Te extrañamos un montón y te quiero un montón. Espero que nos podamos ver pronto. אורג, אני אוהב אותך. באמת אחי, במתחילה הקור הזה, אתה ממש אינספיריישן בשבילי, כי אני יודע שאני קצת זקן, אבל אתה ממש זקן. לא ממש, אבל אתה יודע. בשבילי אתה אינספיריישן כי אני דואג על הזקן שלי, הגיל שלי, וכן, אני יודע שאתה תעשה הרבה דברים טובים, כל הכבוד בצבא, בהצלחה. אם אתה רוצה או צריך משהו, תגיד לי, אני ממש קרוב עליך, וכן. שלום אולג, אתה ממש חלק הכי חשוב בצוות שלנו, אתה כמו הלב של הצוות שלנו, הנפש. אני ממש אוהב לצחוק איתך, ותמיד שאני רואה אותך במצב רוח זה ממש נעים, וכן, אני אתגעגע אליך בעתיד, ואני רק מקווה שאתה תצליח בחיים וכל העבודה וכל החיים שלך. שלום צוות צבע, אני אוהב אתכם, תודה על הזמן שהייתי איתכם ובהצלחה בהמשך. 1, 2, 3. אלברטו.